brọ́dà àwọn náà wọ́n rí pọ́ kájú ẹ̀ náà fi ní ọwọ́ àdàgbà akin àgbà akin àpáta ọ̀kẹ́nìland náà fi ní ọwọ́ àjẹ ẹ̀ ọmọ ìlédè sún ọmọ èṣù yálé ọmọ èṣù yòókù ọmọ òpóró sọ òpó gbàjà ìwàlẹ̀ òpó mọ̀jà lẹ́kàn ọmọ àbímbésù ọmọ èṣù yálé ọmọ èṣù yòókù òpó kọ̀rọ̀ bíi sí kọ̀rọ̀ bíi ti kan ọmọ òpó kọ̀rọ̀ bíi ti kọ́ ìwàlẹ̀ òpó kí ní ṣe dídùn aṣọ lè dídùn èèyàn láyé àfọ̀njá mọ̀ọ́dọ́mọ̀ làwọn àjíṣà ìdí o ojú ọmọ o láyé ọmọ rílé wá mọ̀ farò lójú onírun àfọ̀njá ò sí láyé mọ́ ebi ńlọmọ onírun ní wọ́n ń fà mí kiri ọmọ òpó mo lérò ni wọ́n mọ̀ pé ràn bàbá rẹ̀ àjíṣà ìdí okú oríire mo ló okú oríire ẹni tó bá yẹ lóye nídòye o okú oríire olú ọmọ Kòtónú yóò dàgbà ké okú oríire okú oríire ẹni tó bá yẹ lóye nídòye okú oríire Hájì Sáídì yóò dàgbà ké okú oríire ẹni tó bá yẹ lóye níjòyè okú oríire ó dàgbà ké yóò dàgbà ké Ọ̀kájúwẹ̀ Hájì Sáídì Ọ̀kájúwẹ̀ Babátúndé Sáídì Ọ̀kájúwẹ̀ olú ọmọ Kòtónú Ọ̀kájúwẹ̀ àwọ̀ tí ó kájú lù yíyà níyà Ọ̀kájúwẹ̀ ló jẹ́ ká fi ọdún òye àgbà akin kékeré mọ̀kọ́ o àgbà akin kékeré mọ̀kọ́ o ẹni tó yẹ lóye nídòye Ọ̀kájúwẹ̀ Babátúndé.